Enw can nes yma, oddi ar album newydd i'r enw llais ag enw'r can yma, ydi cwestiynau. Cwestiynau. Cwestiynau bob hyn. Rhedeg colchoedd rownd y byd bach. Mae problemau bywyd yn gallu creu strach. Dal mae colonnau ni yn drwmio yr un fath. Yr un curiad, da ni'n tyfu. Ie, yeah, dysgu fel bobl ag adeiladu. Da plygu fel bobl, creu ag anablu. Ond weithiau dwi'n gofyn be mae bywyd yn golygu. Erioed i teimlo fel ti'n mygu. Dwi wedi teimladau'n gael i tynnu. A dwi'n cwestiynu bob dim dwi di dysgu. A dwi'n gofyn pam dydau ni gyd yn endio fyny yn y master plan. Who's got the plan? Oes na fwy yn yr awyr neu fwy o dan ddyn yn sgwennu bywyd fath o awdur neu di bywyd ni'n ffug. Byw ti mewn i crac a neu di bywyd yn llawn cliw iar. Oed 2016 yn niffar o flwyddyn. Nes i cogi 5 aelod o fy'n heili. Sut ti'n aros o'n positif ar ôl hynny? Wel, ys i dad ydi flannu yn ei salwch. Cymeriad glen a'r goll yn yr anialwch. Enaid yn caro mlaen, corff wan yn llwch. A na'i beth anghofio dyddiad allan ag amlwch. Shouts i pawb, dwi'm yn weld i mwy. Da ni dal efo hanes ac am beth fyddai'n parch i chi. A gynnau teulu a gwraed sy'n gwed fawr. A heb yn nhw sa fy mywyd yn ben i lawn. A dwi'm yn rili neu llawer efo neb. Ond pam dwi yn dwi'n neud yr ymdrech i fod yn glen. Ty fewn ma fy nghalon o'n pwmpio fel tren. Dyna sut fi ar blaen yn y gen. O, fi ni trio dysgu o gaf gymeriadau. Ond dwi ni blino brwydro efo teimladau. O, fi ni trio dysgu o gaf gymeriadau. Rhaid i misio rhannu, fi di neud o fy hun. Ac ysau'r ffaith, gen fi genus o rhai sydd i'n mynd o bellach ar y taith. Ond, da ni gyd yn gofartal, dwi di derbyn. Bywyd ydi bywyd, sydd ddim yn pig o ffefryn. Fi'n defnyddio fy llais fel y fferyn. Parch i'r bydysawd, mae pawb yn anghyffredin. Ha. Un, dau, cwestiynau. Come on, come on. Gig o pavilion, 2017. Woo! Oh, dwi di trio dysgu o camgymeriadau. Oh, dwi di blino brwydro efo teimladau. Oh, dwi di trio dysgu o camgymeriadau. Gig y Pavilion 2017. Gyda chi, come on.